Dahakmu berwarna hijau dan bau. Jangan-jangan gara-gara ini. Siapa yang kalau batuk warna dahaknya hijau dan berbau? Jangan-jangan itu karena masalah radang amandel. Soalnya dahak pada radang amandel bisa berwarna hijau dan berbau, terutama jika radang amandel disebabkan oleh infeksi bakteri. Warna dahak yang hijau menandakan adanya peradangan, sedangkan bau itu terjadi karena ada penumpukan lendir dan juga bakteri pada saluran pernafasan. Gejala ini biasanya disertai dengan sakit tenggorokan, demam, dan sulit menelan. Kalau kamu memang memiliki riwayat radang amandel, sebaiknya segera diredakan ya. Ada cara alami untuk meredakan radang amandel yang bisa dilakukan di rumah saja. Mau tahu caranya? Yuk geser kanan video ini dan ikuti cara yang ada di akun ini.